Loron di'ak ba maluk kongresista sira, ba Asosiasaun Jornalista Timor Lorosa'e nian, ba prezidente, sekretáriu-jerál no estrutura tomak AJTL nian, kongresista sira, maluk jornalista sira ne'ebé ke partisipa iha kongresu ne'e. Ha'u-nia loron di'ak ba imi hotu. Aproveita oportunidade ne'e atu hato'o mensajen badak ida hanesan fundadór ba Asosiasaun Jornalista Timor Lorosa'e, asosiasaun ne'ebé ke harii iha tinan 25 liubá, iha 22 de dezembro 1999, ho misaun boot ida, ho espíritu ida ne'ebé hakerek iha deklarasaun turizmu. Hatene katak iha kongresu dala barak ona, i ohin kongresu dala ida-ne'e koinside mós komemorasaun nasionál nian atu hanoin hikas 25 anos konsulta populár. Tinan ne'ebé ke povu Timor tomak ba deside kona-ba futuru rai ida ninian. Entaun, hakarak fahe orgullu ne'ebé ke ha'u iha, hanesan fundadór Asosiasaun Jornalista Timor Lorosa'e, ho maluk sira hotu. Orgullu tanba Asosiasaun Jornalista hanesan organizasaun profisionál ne'ebé ke mós tuan iha rai ida-ne'e, 25 anos, tinan 25. Tanba labele partisipa prezensialmente iha kongresu ne'e, tanba servisu balun iha RAEOA. Entaun hakarak hato'o ha'u-nia mensajen badak ida atu iha kongresu ne'e saida mak ita atu ko'alia. Ha'u hein katak kongresista sira aproveita espasu kongresu ne'e atu, primeiru, hametin fila fali espíritu deklarasaun turizmu ninian, ne'ebé ke ba ha'u sei relevante tebetebes. Elementu prinsipál ida husi deklarasaun turizmu ne'e maka solidariedade profisionál. Katak jornalista sira la'ós de'it hanoin kona-ba ninia servisu profisionál atu halo kobertura iha ninia média, maibé mós nia tenke iha sentidu de solidariedade ho nia maluk jornalista sira seluk, inklui solidariedade ho grupu sosiál sira, grupu vulneravel sira ne'ebé ke luta ba direitus umanus. Liberdade de imprensa ne'ebé ke mós sai hanesan elementu prinsipál ou foku prinsipál Asosiasaun Jornalista Timor Lorosa'e ninian, ne'e hanesan liberdade ka ou direitu fundamentál, tanba husi liberdade de espresaun, liberdade de imprensa ne'e maka direitu sira seluk, ema seluk nian, direitu sidadaun sira seluk nian, hetan respeitu. Sein liberdade de espresaun, sein liberdade de imprensa, direitu sira seluk, rekoñesimentu ba direitu fundamentál sira seluk la eziste. Tanba ne'e maka ha'u-nia mensajen ba kongresista sira atu iha kongresu ne'e halo debate ida ne'ebé ke konstrutivu, i hakarak hatete katak Asosiasaun Jornalista ne'e dezde nia hahú kedas mosu ona debate hanoin oin-oin husi jornalista sira ne'ebé ke halo parte integra an iha Asosiasaun Jornalista Timor Lorosa'e. Ha'u-nia espetativa katak kongresu ne'e, além de halo reflesaun atu revee prinsípiu sira ne'ebé ke hakerek iha estatutu AJTL ninian, dala ruma mós fó rekomendasaun balun atu oinsá halo revizaun ba Kódigu Étika Jornalístika Timor-Leste ninian. Hein mós katak iha kongresu ne'e maluk jornalista sira hotu bele hametin fila fali solidariedade ba malu, solidariedade ne'ebé ke hametin hakerek iha deklarasaun turizmu ninian. Asosiasaun Jornalista ne'e tenke sai hanesan mahon, uma atu hametin klamar jornalizmu ninian. Asosiasaun jornalista, kualkér asosiasaun profisionál jornalizmu nian, tenke sai fatin atu te'in ita-nia espíritu solidariedade, ita-nia sensibilidade sosiál, kepekaan sosiál. Atu nune'e ita bele fó klamar ba ita-nia obra jornalístika sira ne'ebé ke ita halo iha ita ida-idak nia média. 25 anos ita jornalista sira, asosiasaun jornalista sira, média sira, liuliu jornalista sira, buka mós reflete an saida maka ita kontribui ona ba dezenvolvimentu povu ida-ne'e nian, liuliu iha setór advokasia ba liberdade de imprensa, no ba liberdade de espresaun. Labele haluha katak ita-nia liberdade de imprensa, ita-nia indeks ba demokrasia nian di'ak tebetebes. Maibé, hanesan jornalista ne'ebé ke iha sensibilidade sosiál, presiza rekoñese mós katak iha aspetu sosioekonómiku no kulturál nian, ita-nia povu barak, ita-nia públiku barak sei moris iha sira situasaun ida ne'ebé ke difisil tebetebes. Labele haluha, ita-nia taxa ba pobreza, 41% sei iha liña pobreza nia okos. Ita tenke kontinua fó sai ida-ne'e, atu nune'e entidade sira, podér polítiku, governu, Estadu, atu tau atensaun ba ida-ne'e. Stunting rate, taxa ba rai badak ninian, 47%. Ita-nia obrigasaun atu kontinua fó sai informasaun sira-ne'e, atu nune'e governu ka parlamentu halo alokasaun orsamentu ne'ebé ke razoavel ba iha setór sira xave ninian. Taxa ba iliterasia ka analfabetizmu sei 50%, 25 anos ita sei iha ne'e. Entaun, ita-nia servisu jornalizmu, ita fó klamar atu aprezenta ba públiku, aprezenta ba órgaun kompetente sira ne'ebé ke foti desizaun polítika kona-ba dezenvolvimentu, atu konsidera saida maka ita publika. Asosiasaun jornalista tenke garante ninia membru sira iha kapasidade intelektuál natoon, kapasidade profisionál natoon, atu bele sai prodús obra ne'ebé ke krítiku, krítiku la tenke sai opozisaun ba governu, la tenke sai opozisaun ba Estadu. Maibé ne'e funsaun sosiál, funsaun tradisionál jornalizmu ninian. Jornalizmu ne'e atu hato'o ba ema sira ne'ebé kaer ukun, preokupasaun ne'ebé ke povu, públiku enfrenta. Entaun, ha'u fiar katak sei iha debate ne'ebé ke konstrutivu, hanesan Kongresu AJTL nian ne'ebé ke ita liu ona, maski iha tensaun iha laran, maibé ha'u fiar katak sei hetan desizaun ida ne'ebé ke konsensuál ba iha kongresu ne'e. I hein katak kongresu ne'e bele eleje ninia diresaun, responsavel sira ne'ebé ke sei kontinua hada'et espíritu deklarasaun turizmu ninian ba to'o oin. Labele haluha AJTL, AJTL ne'e organizasaun ida ne'ebé ke loke espasu ba mensajeiru sosiál hotu-hotu. Mensajeiru sosiál ne'e katak jornalista la'ós de'it sira ne'ebé ke servisu iha média mainstream sira, maibé jornalista ema ne'ebé ke loke halo blog, halo ninia website rasik atu publika ne'e, publika ninia notísia, informasaun ba públiku, ida-ne'e ita konsidera hanesan mensajeiru sosiál ka jornalista mós. Entaun, AJTL ninia karakter maka loke espasu ba ema sira, ba rádiu komunidade sira, jornalista rádiu komunidade sira, ne'e karakter AJTL nian maka ne'e. Ne'ebé, dala ida tan, bom kongresu ba kongresista sira, bom debate ba maluk sira hotu, i hanesan deklarasaun turizmu hatete, kontinua luta atu luta kontra intervensaun polítika, intervensaun ekonómika iha independénsia editoriál média ninian. Ha'u hanoin maka ida-ne'e, hein katak ho kongresu ida-ne'e, ikus mai, membru sira AJTL sei prodús obra jornalístika ida ne'ebé ke sai referénsia ba polítiku sira atu halo debate hodi hadi'a povu, hadi'a públiku ninia bem-estar. Parabéns antesipadamente ba sé de'it maka sei eleitu iha kongresu ida-ne'e, i dala ida tan a luta kontinua. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.